Tükünün bugün bihegi sibekki bıhılaqsım sastığıpıt. Onu bihihanada 200 gram sливочный eveter margarin. Ben margarin aldım. Bir simit, bir столовая ложка tuz, bir çayne ложка разрыхлитель. Onunla burduk töhkirerinden примерно 600 yen 700. Ondan начинка тыгар 700-600 gram et. Мен болоба хетен aldım. Приправа, бeyat kanlı приправаны höbülürküt. Onunla репчатый лук. Mikrovalnovkaga uğradım. İki столовая ложка söge mani pek halbıpın. 2 столовая ложка söge. Столовая sög. Tuz kudun kudabıt. Разрыхлитель kudun kudabıt. Все, bunu bulduk kudun kudabıt. Kudun kudun kudabıt. Ondan teyir girelim. Evet, evet. Bunu ben mikser kötü uğrabın. Тестевит белем болла, билген сүйрбе мүнүте туруары күхебит. Ол кемге начинка бутын кырбыбыт. Sabit busta minnigestik ahan.